Nazywam się Bożena Ogar-Ekiert i od kilku lat prowadzę działalność w firmie Kaszubskie Zioła. Prowadzę ją w ramach rolniczego handlu detalicznego, co wiąże się z tym, że ponad 50% w każdym naszym produkcie pochodzi z naszego gospodarstwa. Nasze gospodarstwo mieści się w wiosce Łąkie w gminie Studzienice nad Jeziorem Lobeliowym na obszarze Natura 2000. Te zioła będą również i te owoce będą również podstawą do stworzenia nie tylko herbat, ale naszych syropów. Z owoców świeżych przygotowujemy dżemy, przygotowujemy różne konfitury, powidełka i oczywiście nasze wzmacniające napoje, które robimy z pokrzywy, z pietruszki, z żurawiny. Teraz mamy nasz nowy produkt relaksacyjny, gdzie wykorzystujemy lawendę, melisę, owoce głogu i róży. Większość pochodzi wprost z naszych upraw, część z dziko rosnących roślin. Nasze produkty są też równe, żeby wszystko co najlepsze z roślin wyciągnąć i znaleźć albo w butelce, albo w słoiczku czy w torebce. W niektórych naszych produktach wykorzystujemy naturalny miód. Również do słodzenia syropów czy napojów wzmacniających, ale do tworzenia również ziołomiodów. Nasze produkty można zakupić w sklepie stacjonarnym w gospodarstwie w Łąkie bądź przez stronę internetową w sklepie internetowym Kaszubskie Zioła.